Bienvenidos. Estamos en un santuario japonés en Tokio, donde afortunadamente no llovió, aún. Si la lluvia aguanta, es la noche de Tanabata, el Festival de las Estrellas. O como yo lo llamo, el drama de larga distancia más antiguo del universo. Aquí, en este hermoso escenario rojo, una joven Miko ejecuta una danza ceremonial. Esto es como el streaming en vivo para los dioses sintoístas, pero con mejores vestuarios. Fíjense en su vestimenta, y ese peinado que es más complicado que la relación entre Orihime y Hikoboshi. La leyenda es simple. Dos amantes separados por la Vía Láctea que solo se ven una noche al año. Y solo si no llueve. La danza que ven es para que esa reunión funcione. Si ella baila mal, es su culpa si el año está lleno de amor fallido y paraguas. No hay presión, ¿eh?